Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 15 tarík Epril, 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri koumi hóbor. Foila hóbor ede, giyói de háilla dinor 9 baze tunor mazé Mongdor uttore London Hátifarar elakar mazé zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé uggúa mukabela óiye. Mukabela íba takriban 1.5 gónta foijjonto amne samne accíl. Elakar local report mutabek duno saidottú bari bonduk salaiye, yar baade Mog bagir torfóttu takriban sair zonottú fañs zon foijjonto Mog bagi hálak óiye. Ar Rohingyar freedom fighteror soldier ókkol apna apna zagar mazé set ói giyé goi, yar baade lorai foto ói giyé goi. Motolob, groundor local report mutabek freedom fighter ókkol beggún sóhi salamot asé. Yar baade lagatar ehón Mog bagi loiyaré hás gorí Mongdu Busidongor mazé lorai mukabela ókkol thaime thaime óat asé de éçe bútore giyói de háilla yó lorai mukabela íba óiye bóliyaré report zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor ede, giyói de háilla uggúa social mediar mazé video niyóille, video íba Busidongottú kessú Rohingyar mozlum maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol Bangladecor mazé hijrot gorí aizar goi de héndilla video. Video íba dhalai fara beccor mazé ziín Rohingya ókkol asé, hítarar zubani record asé, zeçé Mog bagi hondilla gorí Busidongor elakar mazé Rohingya ókkolore zulum gorédde iín tarár zubani boyan goijjé. Yar baade aró Mog bagir zulumolla bóliyaré hijrot goríyaré aizoi forer, ar ehón ehón nizor farattú góttu niyalai diyaré manúic ókkolore ziín sirif hoyek kora zomin, zominor mazé diyaré manúicore rakíbolla sar, iín bordac gorí nofarí, ar zulum, mara dóra, kotole am bordac gorí nofarí, hijrot gorí aizar goi de yián tarár zubani boyan. Yar baade murar mazé ítararé ittifak gorí e zalem Mog bagiye thiañ foicá loiyé, mogor ar saidottú ítararé cúçi di felaiyé. Héndilla thaimor mazé murat asé de Rohingyar freedom fighteror manúic ókkole lot fai baade hítararé modot gorí zaga mutabek foóñsai diyé de yiáno tarár zubane boyan goijjé. Motolob, manúic uggúa mori zaigói baade híbar bálair taarif gorédde óile honó faida node. Arekkán ar zonor dil báñgi duk di baade zodi maf magedde óile yíaneyo faida node. Yíayo Rohingya community zator bútore endilla hodún hálot soledde. Rohingya koume hákigot saccair uore bicí cók goré, mogor jútha misá hotár uore bicí yekin raké, ziyánor zoriya Rohingyar nosol duniyar ujudottú zaibói goilla bóliyaré rasta toiyar nizoré nize goijjé. Motolob, Rohingyar somajor mahól endilla ói giyé goi de, hók hákigotor uore honó yekin nái, mogor jútha misár uore yekin rakíyaré nizoré nize borbad gorí fele, bicí derillóti adot fori giyé goi de, étolla manúic adotor gulam boni giyé goi de. Ehóno hók adde batel sáf sutura ainar dóilla héndilla, yar baade yó ódode batel nahókor uore Rohingya zatiye yekin rakí ehónor hijrot, ehónor azadir inkilabor tamam ciz borbad di feler. Hodún Rohingyar endilla sorbora, taalim yafta, lidar, ektivist, kaid ókkole. Yar baade hás gorí duniyar mazé zulumor hélaf tuillé de bonduk ók, hátiyar ók, zuban ók, holom ók, iín beggúlun kiyamotor din Allah tobarok wa taalaye mizanor mazé, faldar mazé diyaré maf dibou. Hétolla kitabor mazé hoiyé de, kurbani uánor mazé doonnán bicí zorurot, ziyánor mazé kurbanir zorurot óiye, noóile dinor thaimor mazé serak dóronor borabor, motolob foóror mazé serak dórai ódode foór gorédde óile honó faida nái. Yíayo zorurot nái de zaga híyanor mazé kurbani di, híyanot mehénnot goríyaré honó faida nái. Gelde 70-80 bosór lóti Ruáingga koumottú wokto thaim zaya ói zargói de, sirif bekar hamor mazé kurbani donor zoriya, noóile duniyar tarikor mazé zodi honikka talac goródde óile Ruáingga koume ze duggún kurbani diyé, hé duggún honó koumor bútore nóde. Motolob, wojá óiye de Ruáingga koum foóila lóti bicí mozlum ar komzuror mazé. Yar baade yó zedún jan mal nizor wotonoti kurbani diyé, iín beggúnor honó faida noódde, sirif zorurot ziyót yían nodonor zoriya. Ar Ruáingga koumor haalot endilla óigiyoi goi de, zendilla mozlum ói baade mozlum hoónnan toiyar asé, mogor zalem honnúa, zulúm hone gorédde, yián hoibólla bóliyaré toiyar nái. Kiyólla dil murda óigiyoi goi, eddúr háisiyot nái de nizottú zalemor nam loibolla, zulúm hone gorédde, yián hoibólla bóliyaré. Mogor zeéñtte 2016 mazé Arkanot Ruáingga zatiye nizor hókkolla jan diya, mal diya, foran diya cúru goijjé, héeñtte lóti Ruáingga koumor bútore hom az kom ekkán buz, sóoc ar hímmot, gairot aiccé. Yíanoré borbad dibolla ódode nizor koumor bútottu zaga zaga boro boro mafiya ókkol, ejen ókkol boi táikke. Hétolla duniyar mazé ekkán hotá asé de, izzot, gairot, hímmot hoóde híanor uzon bicí bari, botnosoli maincé yíanoré bói nofaré, báñgi zagói, hótom ói zagói, borbad ói zagói. Yá yó hodún botnosoli maincé Ruáinggar ijjotoré, gairotoré, hímmotoré borbad di félaiyé. Ar last thaimor mazé, 2016 mazé, ziyóttor mazé Ruáingga koumor bútottu Arkanor azadilla uggúa dhái uiththé, hítarar mehénnot loi tará muúmikká zaibar kucíc Ruáingga koumor azadilla gorédde híanoré nize gorí nofaré de hétolla bóliyaré hítararé yó foóñsibólla monzilot noder. Lagatar fisóttu thani dórat asé, bolke zalem ókkol afosor mazé beggúlun ittifak óigiyoi, nizor koumor zalem ókkoló ar ziín ducmon Mog Borma ókkol asé, iín loi miliyaré. Hétolla hás gorí kitabor mazé hoiyé de, duniyar mazé beggúlunottu aró boro cis zorurot sára bafon. Ziyán hañdor mazé nozorot nuaiyé, mogor insán, manúic óran ói zagói, hótom ói zagói, nizoré nize borbad ói zagói. Zendilla Ruáingga koumor bútore hodún kaid ókkol, hodún lidar ókkol, taalim yafta dhoóñr manúic ókkolé zorurot sára bafa bafiyaré koumoré yó borbad gorí félaiyé, nize yó borbad ói giyé goi. Ehóno héndilla kessú parecen manúic ókkol asé, ziíne boro boro uhuda zaga ókkol dóri táikke, kiyólla lamba thaim lótiyaré Ruáingga koumolla ham gorér hoiyaré endilla mouka ókkol hásil goijjé, híinoré ehón pawar hísafe estemal gorér. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, ar zonoré borbad goríbolla, ar zonoré félaibólla, ar zonoré duk dibolla, yián zodi tuáñr jita, yián tuáñr bahaduri, fohór buzódde óile duniyar mazé tuáñttú aró borbadi, hóraf, nalayek manúic duniyar mazé ar honikké ói nofaré. Zendilla Ruáingga koumor bútore híyan aam ói giyé goi. Gunáre, nahókore, borbadire, zulúmore fohór hísafe goré. Ruáingga koumor mahól ibá endilla bemisál boni giyé goi dé, honókkan dolil dibolla gunjaic nái. Buzóiya fúnoiya Ruáingga báibinain beggúnoré, assalamu alaikum.